Ond wan dechrau canu Dechrau Canmol a ddaw o Gapel Salem, Creunant. Croeso cynnes iawn i chi gyd heno i Gwm Dilais. Ac i Gapel Salem ym Mhentre Creunant. A gyda geiriau Mary Owen y cychwynnwn i'n rhaglen heno, a'r emyn hyfryd hwnnw sy'n yn hatgoffa ni gyd am y cariad hwnnw sy'n lletach na'r moroedd ac uwch na'r nefoedd. Dyma gariad pwyau treitha anchwiliadwy y diwedd. Yma yn Hawelwch Cwm Dilais, saif pentre y Creunant. Mae'n debyg fod Hywel Harris y diwygiwr wedi ymweld â'r pentre ddwywaith yn ystod 'i deithiau. Mae hanesion i ymweliadau yng nghadw ar lafar gwlad. Un ohonyn nhw yn sôn am ei ymdrech i groesi'r afon Dilais. Rhyw filltir i lawr yr afon mae gwaith glo blaen nant, gwaith a geiwyd yn gynharach eleni. A rhyw filltir ymhellach wedyn, daw taith yr afon i ben, wrth iddi ymuno ar afon Nef ger llawr heiad ar Aber Dilais. I fyny is i gael sgwrs a Rhys Thomas. I chi'n swyddog addysg fan hyn nawr ers rhyw 2 flynedd. Beth arall yn ogystal i'r heiad ar sydd yma? Wel, mae hanes diddorol yn perthyn i raid ar Aber Dilais, oherwydd dros 400 mlynedd yn ôl, daeth y gwaith cyntaf metal yma i'r ardal. Ac ar hynny, mae gweithiau eraill wedi bod yma. Y gwaith cyntaf oedd toddi copar, ac wedyn ni melyn grawn a llafur yn y 19fed ganrif, ac yn olaf gwaith alcam. Diodd hwn lawr yn 1890. I chi hefyd yn blaenor ac yn drysorydd yng Ngapel Salem. I chi'n gweld y dyfodol yn ole? Wel, ydw. Chi'n bod yn naturiol iawn i ni'n pryderu i weld y capeli a'r aelodau mynd yn llai, ond mae ffydd gen i fe ddaw pethau yn well yn y dyfodol.
oherwydd fi'n sylwi bod, bod rai o'n cyfeillion i nawr roedd yn arfedd mynychu'r cyfarfodydd ac wedi diflannu yn dechrau dod nôl. A fi'n credu mae hyn trwy gyfrwng yr ysgol gân, oherwydd maen nhw'n hoff iawn o ganu ac wrth ymarfedd yn y canu yn dod i ail nabod yr arglwydd. Pa emyn i chi di ddewis ar yn cyfer ni heno? Wel, Bro Aber yw'r emyn, oherwydd mae'n emyn cyfoethog iawn. Ac hefyd, mae'r geiriau yn addas iawn i'r cyfnod rydyn yn byw. Gweddi sydd yma yn gofyn i'r arglwydd i gwaredu ni o phob drigioni sydd yn y byd ac o phob casineb sydd yn colonnau yn magu yn colonnau dynion. Oherwydd, fe allwn ni wedyn ni i bod yn well weision iddo fe. Mae'r ail bennill yn rhoi'r ateb i ni yn bendant iawn. Yn dabell di mae'n gobaith ni o hyd. Ni ddaw o'r ddaear ond llynyddo'ch braidd. Tydi cyfryngwr rhwng Duw a dyn, ro'n ein calon ras i mewn gytun. Os ni gerdded yn rhyw bell iawn o'r capel, mae ni allai mwynhau godidogrwydd natur ar ei orau. Diolch am y golygfeydd hyfryd hynny wna cor plant Creunant nawr. Diolch.
Mae David Davies yn flaenor yng Gapel Salem. Ar ôl treulio oes yn y gwaith glo, mae fe bellach wedi ymddeol. I chi'n mwynhau'ch ymddeoliad? Ydw'n wir, mwynhau bob munud o'r ymddeoliad. Chi siŵr o fod mwy prysur nawr na beth o'ch chi pan o'ch chi'n gweithio i chi? Mae hwnna'n wir, fi'n meddwl am bell o waith ble o'n i cael amser i ddilyn gwaith glo. I chi hefyd yn treulio tipyn o'ch amser ar y fainc yng Nghastell Nedd. Oedden. A fi'n teimlo bod hwnna'n waith pwysig iawn yn yr oes presennol. Meddwl gallen ni fod o rwy gymorth ac o help i'r wrau sydd wedi troseddu a'i cymodi nhw bellach a cymdeithas. Oes yna le te yn eich barn chi i egwyddorion Cristnogol mewn system gyfreithiol lle mae yna bwysles mawr ar gosb? Oes yn sicr. Bydden ni'n meddwl mae'n angen reidiol bod egwyddorion Cristnogol yn cael ei lle a cael ei gweithredu hefyd. Pa emyn i chi wedi ddewis enw? Wel, fi wedi dewis emyn John Roberts, un o mynwyr cyfoes yn cenedl ni yn farn ni. A mae'r emyn yn weddi pan wyf yn teimlo'n unig lawer awr, ef un cyd-ymaith ar lwybrau'r llawr. Am law fy ngheidwad a diolcha fi, a'i gafael yn nof, nas gwela fi. Y gobaith o weld a derbyn hyfrydwch y nefoedd gaeth i fynegu nesaf. Dacwr hyfryd fan Cafdrigo, medde Pantycelyn. Fe ganwn ni i ddymuniad ar y dôn Ansburg.
neges fach syml o ddiolchgarwch glewn ni nesaf gan gôr plant Creunant. Plant o rai o ysgolion Sul lleol. I ti o dad, diolchwn. Ganwyd Elin yr Llywelyn yn Aberystwyth, ond mae wedi ymgartrefu yn y Creunant ers blynyddoedd ac yn weithgar iawn gyda'r capel. Mae'r capel a Christnogaeth yn chwarae rhan bwysig iawn yn eich bywyd chi. O, ydy, fawr iawn, ydy. Chi wedi bod yn mynychu'r capel ers pryd ych chi'n merchanach? O, groten fach. Ond mam yn fyny gwrfyddol iawn, ydych chi'n gweld. A wrth gwrs, taith oedd yna, oedd e'n mynd i capel Saesneg, ond o'n i'n mynd i capel Cymraeg gyda mam. A chi'n gwybod fel oedd i blynyddoedd nôl ydych chi, ond ni'n gorffo mynd i'r Siet, Cwrgweddi, a'r Band of Hope, dim sôn am Band of Hope wedi, dim, dysgu roedd mam. Fe gollwch eich gŵr yn sydyn, a bellach ych chi'n byw fan hyn a ben eich hunan. Chi'n teimlo fod Duw gyda chi yn gwmni? O, di. Mae gyda fi trwy'r di. Pan ni'n gwely yn os, mae fe gyda fi. So mas beth byddai'n neud, mae fe tu ôl i fi. Fi'n gwybod bod yma. A dyma'r rheswm wedyn te am eich dewis chi o emyn, bod e'n sôn am gariad Duw? Wel, ie. Wel, cos yn dysgu rai bach i caru Duw. Un Duw sydd yn caru hwnna yn dy fe. A di, yn caru fe. Caru fe'n annol iawn. Lle chi adrodd yr emyn i ni? Dy garu di o Dduw, dy garu di. I'n wedi trafod fyw, dy garu di, dy arol yw fy mryd. Rwy mi ras o hyd, a nerth trafod y fyd, i'ch garu di. Ond yr ail bennill sydd yn gweud y cyfan yn y fe. Fy olaf wedi wan, fo ata ti, am gael fy nwyn i'r lan, i'ch gartref di. Pan fwy fy'n gadw'r byd, o dal fi'n grif o hyd, i'th garu di o hyd, i'th garu di.
Traffodd Paul yng nghanol yr Areopagus, ac meddai, wir athen, yr oedd yn gweld ar bob llaeth bwyndrach rhyfuddgar. Oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar ei pethau cysegredig, cefais yn ei plith allor ac arni'n ysgrifenedig. I ddiw nid y dweinir. Hyn yn de, yr ydych chi'n ei ddoli heb ei nabod. Dyma'r hyn yr oedd fi'n ei gyhoeddi chwi. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo. Nid yw ef ac yn ein arglwydd nef a ddeiar. Yn bresymio neu mewn teimlau o waith llaw. Ni wasnaethu ef chwaith a dwylo dynol, fel bydd arno angen rhywbeth. Gan mae ef ei hun sy'n rhoi bawb fywyd ac andlwr cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn pob cenfl o ddynion, i breswyli ar holl wyneb y ddeiar, gan bennu cyfnodau ordinedig a thyfynnu ei preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw yn y gobaith y gallent rhyw fodd yn balfalu amdanaeth a'n gadfod, ac eto nid yw ef nebell oddi wrth yr un ohonem. Ar nodyn llawn cadernid y gadewn ni Creunant am heno, a thôn fawreddog Caradog Roberts in memoriam yn ein harwen ni i mewn i'r cadernid penna hwnnw Craig yr Oesoedd. Felly, o Creunant, nos da i chi gyd. Goslwn ni nawr newol dan o dan dyfendydd, a bendithia bob rhan o'r gwasanaeth hwn, yn y gair y ganwyd ar mawl hefyd, ac adnodau'r plant i gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll. Amen.